Shalom. Horasma dihita seluhurna. Puriani tuhata, taparadema rohata, martangiang nahohom mahita. Amen. Marede mahita.
marhite-hite guarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia na tumo palangit, dohot tanoon. Amin. Songonodo hatani Tuhan Yesus. Martuama akan nama was male mida hati goran. Ai pabo suroddo nasida. Martuama akan na iastodi ai idaon nasida do debata. Haleluya. Haleluya. Martangiang mahita, alei Tuhan debata amanami na di banua gijang. Upangido hami tuho, sailehon matuhami todini hasitongan dohot dami. Asataka suboto hami nasa lomoni roham. Jala urupi mahami mangulahoni sian nasa gogonami. Mar hite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari deh kita. Tangihon kamuma patik ni debata, patik paduahon. Dang jadi gananmu jala dang jadi sumananmu, manang aha na di banua gijang, dohot na di banua tonganon, rodi na di bagasan aek, na di toru ni tano, ianggo tunggabe si sobaon manang sioluan. Dia do lapatani, odo, ikut dihabiari rohatta di bata, jala ikon holong rohatta di bana. Asa dang jadi iba marsoba tu sobbaon manang tu gana-ganaan. Mangido hanguluan siani, jala dang jadi oluan begu manang ulpuhan ni hadatuon. Jala dang jadi pos rohani ugason homitan. Ido saata, martangyang mahita mangidu gugu tu tuhata. Ali Tuhan debata. Amin. Mari dehita. Diau dang
Patopotima dosata diadopan ni debata, martangiang mahita. Ali Tuhan debata pargogo na suatu dosan. Para siroha na sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halak pardosa na dangolon, ro tujuluni habangsa habadiaon mi. Manopoti jala menganggukon dosa nami. Matsa jut-jut huar saki hami ho marhite-hite pikiran dohot hata, dohot pambahenan nami narowai. Dakku haholongi hami ho sian nasa rohanami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa todi nami, dohot nasa gogo nami. Nang dongan nami, dang doson diri nami hubaik kami. Dibaheni, tamado rimasanmu jala uhumanmu hami, tu hamatean saliling ni liling nai. Alai, nama porus mahami nuaing tu asini roham nagodangi, mangido sian nasa rohanami hasesaani dosa nami saluhutna. Sai urupi mahami paubahon rohanami, ala ni Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham, si Pangulo hami dohot ala ni goarmu nabadiai. Ali Tuhan, saya asi maroham di hami halak nadangolon. Amin. Tabigima hata baga-baga taringot tu hasesan di dosa. Molo tu ngadong manangise namar dosa, adong do pangodiata diamai. Ima Tuhan Yesus Kristus nati gorohai. Jala ibana do pardengganan taringot tu dosata. Alai dada holan taringot tu dosata. Dohot do taringot tu dosa ni saluhut pertibion. Hasangapon ma di debata na dikijang. Amin. Marit deh. Tabegima hata ni debata turpuk epistel di mingguta saderion ima natar surat di pesalmen 86 tajahama margati soring tangiang mangido panatapon di hagogotan tangiang sian si David sai paeling mas pinggolmu ali Jahoba alusiau aina dangol jalana pogos doau. Asima roham diau ali Tuhan,
ai sai tu hodo au jojo mani pataari. Ai anggoho ali Tuhan, pardenggan basa jala marpamuati roham, jala godang situtudo saini roham disude akan nama Joho. Dangadong tudo soko di tonga-tonga ni aka debata ali Tuhan, jala dangadong tudoson aka pabehenan mi. Rodo sogot sude parbegu akana tinongosmi marsoba tujulum ale Tuhan, jala marpasangapon guarmu. Saya jarhon ma tu au ale Jahuba dalanmu, asa marpangalaho au di bagasan hasitonganmi. Saya pasada marohaku maka biari guarmu. Ido saatna martua do akan atu mangihon hatani dibata jala nau pepsa. Amin. Marede ita. Tidakon ma haporsiaw tai songon na hinatidakon ni dongata sa haporsiaw di sabdok portibion rapma hitamadok au porsea ido ama pargugu datu mopalangi dota au porsea di Yesus Kristus anak ini debata jauh bana sasadai iman ati buat misimar na gabe-gabe satu diper Natu mau memberi nama tetap aja dan orang misi natuat nama naik tusuk
Alkorsia iton di perbadia jalabuk saraya Huria atau panggil Kristen akan abadi Alkasan terus dot diatai namandok alat magulus subut dagang dot yang alam Yesus. Amin. Tabigi kor sian Immanuel.
Tabigi tikting namasa di mingguta sadarion. Titing di HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, Minggu 27 Juli 2020. Naparjolo, goar dohot topik minggu. Goar ni mingguta sadarion, minggu papituhon dung Trinitatis. Topik minggu makaporsiahon, marhaporsiahon jala magodang di bagasan Tuhani. Napaduahon titing parbagason. Titing parjolo dohot paduahon. Naing majalo pasu-pasu pardongan saripeon. Deni Arkiando Sidabutar. Anak niamata pardomuan Sidabutar nahinan. Tubuni inata situa tiurma boru siregar. Ruas ni HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, sian sektor warung sawo. Dohot orwana, Sophia Rista Agustina Boru Simanukalit, Boru ni Amata, Bristol Dorgis Simanukalit, Tubuni Inata Ernawati Boru Sitopul. Ruas ni HKBP Resort Tanjung Priok Timur, Distrik Walu, DKI Jakarta. Pamasu-masuan di hari Sabtu, 20 Juli 2020 di Gereja HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, masuk jam sia wib. Na patuluhon dak danak nasorang. Na parjolo na di hari Senin 10 Juli 2020 di basa-basa hot tuhatta do sadadak danak bawa di keluarga Maperio Fernando Sianipar inangi Rica Matovani Boru Sitorus sian sektor Penas. Napaduahon na di hari Selasa 27 Juni 2020 di basa-basa hot tuhatta sadadak danak bawa di keluarga Sunarto Pasaribu inangi Olivia Boru Sijabat sian sektor Cipinang Asam. Hipas dodak danaki suang songoni nang natorasna. Napaupaton ruas napida. Mulai sadarion Minggu 27 Juli 2020 nunga pidda keluarga Justin Saryanto Sitorus inangi Siti Aulia Boru Manurung, dohot sadadak danak pidda huria tu HKBP Resort Cipayung Cilangkap, Distrik Walu, DKI Jakarta. Napalimahon pelajar Sidi. Mulai na di hari Minggu, sia Juli 2020 telah dibuka pendaftaran pelajar Sidi reguler tahun ajaran 2020-2024 sampai dengan tanggal 31 Juli 2020. Pembelajaran dimulai bulan Agustus 2020. Formulir pendaftaran pelajar Sidi sudah bisa diambil di sekretariat gereja. Na paonopon pertanyaan sektor. Di hari Kamis 27 Juli 2020 patu paun ni huriat tado pertanyaan na parjolo di sektor Halim. Nama jabui pertanyaan ini keluarga JW Siregar inangi Boru Manurung, alamat Jalan Kampung Baru 1 nomor 82 RT Walu RW 5 masuk jam 10 sia 30 wib. Napaduahon sektor Perumpung Barat. Nama jabui pertanyaan ini keluarga N Tapubolon inangi Boru Lubat Tobing. Alamat Jalan Cipinang Cempedaksada nomor 26 masuk jam 10 sia 30 wib. Napapituhon pertanyaan sektor Cibubur.
Di hari Jumat 20 Juli 2020 tolu, sektor Cibubur naing patupahon pertanyaan. Nama jabui pertanyaan ini keluarga SCHT Boru Siahaan masuk jam 10 sia 30 WIB. Tema disiplin dan kerja keras. Alamat nasida Perum Cibubur Country Cluster Oakwood Sada nomor 65 RT Sada RW 25 Cikeas Gunung Putri Bogor Jawa Barat. Napa waluhon sermon NHKBP Sutoyo. Di hari Sabtu 20 sia Juli 2020 tolu, NHKBP Sutoyo naing patupahon sermon mulai jam 10 sia WIB. Maringanan di lantai 2. Disosoima tu NHKBP Sutoyo asaro madohoti sermoni. Napasiahon kebaktian bulanan paduan suara kantate harmonik HKBP Sutoyo. Di hari Sabtu 20 sia Juli 2020 tolu, paduan suara kantate harmonik HKBP Sutoyo naing patupahon kebaktian bulanan maringanan di bagas ni keluarga Henrianto Purba Inangi Borumunte masuk jam 10 sia WIB. Alamat nasida Jalan Taman Wisma Asri 2 Blok DD 20 Alu nomor 2 RT Tolu RW 20 Alu Bekasi Utara. Na pasapuluhon tamu huria. Di hari Minggu 30 Juli 2020 tolu di ibadah jam 8.30 dohot jam 11 WIB rodo tamu ni huriata sian HKBP Kapuk Resort Kebun Jeruk Huhut penggalangan dana tu pembangunan gereja. Si pasahatot tamai marhite amplop dung sipul ibadah di jolo ni pitu utama gereja. Rombongan manenkor ni HKBP Kapuk Resort Kebun Jeruk niuluhon ni Amang Padita Bonar na 70 jala torop nasida 30 halak ni dampingan ni Kor Ama HKBP Sutoyo. Lasmarohatta laho manupahi pembangunan gerejai. Napa 10 sadahon pilihan tujolo ni langgatan. Di hari Minggu 30 Juli 2020 tolu di sude ibadah papungu pilihan tujolo ni langgatan dohita marhite amplop imatu diakonia sosial huria lasmarohatta pasahatton piliani pasapuluduahon padidion nabadia. Di hari Minggu 6 Agustus 2020 tolu patupaun ni huriata do padidion nabadia ruas nanaing mabuan ianak konna tu padidione nungaboy di jalo formulir padidion nabadiai di sekretariat gereja. Pasapuluh toluhon pemberian penghargaan. Dewan Diakonia HKBP Sutoyo melalui seksi pendidikan naing pasahatton piagam penghargaan tuaka yanakon ni HKBP Sutoyo na berprestasi na mendapat peringkat sada 2 dohot tolu di kelasna. Dohot ketentuan berkas na perjolo fotokopi rapot tingkat kelas na paduahon surat keterangan dari kepala sekolah dengan menjelaskan peringkat di kelas dan di stempel basah. Na patuluhon fotokopi buku anggota jemaat. Batas akhir penyerahan berkas sadarion hari Minggu 20 Juli 2020 tolu diserahon tu sekretariat gereja. Pasap pulopaton partisipasi jemaat untuk pembangunan. Disosoi ma tu sude situa sektor asa dilanjutton pembagian dohot papunguhon formulir partisipasi pembangunan. Na pasap 15 sumbangan. Di jalo sumbangan sian keluarga P. Sirait
Boru Pak Pahan almarhum, sektor Kampung Makassar. Bunga altar untuk hari Minggu 27 Juli 2020 hamulateon siala hipas sude keluarga. Lahu pasik kopon titingon boima tajaha di titing cetak dohot di barcode naung di sediahon huria. Songonima sahat nititing di minggutta sadarion. Tabigi paduan suara amahuria. Marede mahita laos tapapungo ma peleata sadaa sadabe. Tuhan Yesus,
Damai ni debatana sumurung sian salut ni roha. Imana mangaramoti hati-hati do pikiran muna. Di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus. Amin. Horas marita salutna. Dia muna aka amanami inanami. Nang aka yanako ni huriata. Naro tu bagas ni jor ni bata dia panatikyon. Song-songoni namang yuton permingguan secara live streaming. Hatani Tuhan di minggu ta sadarion iman tersurat di Matius bidus 10 tolu ayat 30 sadar ro di ayat 35. Hujahom ma dihita saluna tapayut ihuk ma di bagasan rohat tabe. Sonom ma didok disi. Dungi didok ma upama na asing tunasida. Tudos do harajon banua gijangi. Tubatu ni siarum na binuat ni sada halak. Lau manaburhon tupor lakna. Ido sada na umek sian nasa ragam ni boni. Ale dung tubu gabe ubal gadoi sian nasa ikau rata. Pola hirahaudo, jalarodo akapidong na martonga-tonga langit, marasar turatingna. Dungi upama na asing muse dia taon tu natorop. Tudos do harajan banua gijangi tu itak naung niasoman. Na binuat ni sahalak ina-ina laho pasoroton tu itak tolu apang. Pay maasom saluhutna. Salunai dihatau Yesus maritesian upama tunatorop. Dang na makatai ibana tunasida anggoso marite sian upama. Asa jupang hinatau ni panurirangi na madok. Huuk kape pamangaku makatahon upama. Hurukari pe nabuni sian mulan ni portibion. Ido sahana. Dia muna kaama nami inanami turpuk jami taon ima upama na pinasa ni Jesus. Bidu 10 toluon tabereng adong perubahan. Cara ni Jesus laho mangajari, laho marbarita na uli, tarlumobi ma laho patadahon harajaon ni debata. Awalnya dimulana Yesus mengajar di sinagoge do. Di bagas coro. Dina mengajar ibana, marjamita ibana, di hatahon taringo tu harajan debata, di bagas joro do. Alai alani hosom do lateni rohani akasi boto surat. Alani akar rohani si boto surat nanaing laho mencekal mengebati Yesus di hutot jolma. Diusir do ibana sian bagas coroi. Ipalao do ibana siani. Sudah masih satu kini perbaritaun taringo tu harajan debata. Alai dangso Yesus dudutima. Ubani duduti ibana do pakobasion na. Didolok pe ibana marjamita do. Dia kadala perapon doa kasisiana dihatahod do taringo tu harajan debata. Ditiki ditau ditopi ni tau pe. Dihatahon di bari tahun ibana do hatan di Tuhani. Dia tidak berhenti ketika ada tantangan para raton hatani Tuhan. Khusus nama taringo tu turpuk jamita sadarion. Nang pe ikon ditopi ni dalan ibana makatai taringo tu tanah yang baik songon jamita minggu na salpu. Hapeahan ni hatan debata di batu do dia ka dudu do manang ditano na denggan do. Di sana pun dia berbicara tentang bagaimana kerajaan Allah itu, firman Allah itu ditanamkan. Nang pe dang di bagas joro ibana Allah tok tong di soron ibana taringo tu harajan debata. Song-song ni turpuk ta sadario pe udut ni ido. Udut ni upama taringo tu boni na denggani. Di turpuk tahun ada dua upama.
Na parjolo ima taringo tu pama batu nisianu manang biji sesawi. Nah mungkin ak ibu-ibu pasti kan kita sudah taboto do sayur sawi rangi bibit nai geleng do. Alai dungu jaha beberapa informasi molo di Palestina dan apalah sarupa. Baik jomang slide tay. Iya. Biji sesawi geleng-geleng saira ketumbar. Jamita sadarion dua ilustrasi ni Yesus upam Yesus biji sesawi dohot ragi. Biji sesawi saira ketumbar na geleng-geleng alai geleng do pedina. Jalasian na meton dia hatau Yesus diturpukon boi tubuh sada sayur saira ikau rata. Alai molo gabar aslina di molo ujahami ululuyami informasina ira-ira songonon. Slide berikut. Sian na meti bui nasai balgani bonanai. Dan burung-burung akan namar tonga-tonga langit marasar di si. Jadi kayak saya sayur sawi iya mangda natasuan na di polak tamanang di pok bungatta. Dan di polibeki daung nasai geleng na moloyo lah 3 sentimeter. Ale o daung sampai marasar boi. Akapirong martonga-tonga langit di si. Dari sesuatu yang kecil hadir tempat perlindungan. Upamani Yesus peneng makatao songoni. Di hatau nibana taringo Tuhan Raja nebata dimulai dari sesuatu yang kecil yang tak diperhitungkan. HP sude bangso mulai pistel tanake mandokon sude bangso romer linggom tua dopanna. Semua akan datang kepadanya. Pidong namar tonga-tonga langiti menggambarkan orang-orang yang berlindung kepada sesuatu yang kecil. Imaharajaun di debata yang awalnya kecil kehadirannya. Bahasa di doko Yesus awalnya kecil tutu. Parjolo isi doma beritahon. Taringo tu haroro ni harajaun ni debata. Yesus. Si Yesus anak ni tukang hau. Sian huta Nazaret na meti. Yang tidak diperhitungkan itu. Ibana ro mabaritahon taringo tu harajaun ni debata. Jala dipilit ibana doa kasih sianna. Yang adalah orang-orang sederhana. Bahkan di kelas terendah. Di zaman ni Yesus dipakai untuk awal harajaun ni debata. Jolma biasa do menek rohana mamerek na geleng. Anak-anak pun begitu. Siogi nami si pelis nami teh mulu siogi dang pola. Ah tuh pengalai si pelis nami si buru nami jabu. Molo ditawar kok kepeng 5.000 tuh si tu ibana imama ini. Beli apapun di sekolah nggak bisa itu Nina. Ale molo dilihat mah 20.000, mama yang tercantik Nina Ibana. Lapatan nasongonon. Anak kecil pun melihat yang kecil, dia pun kecil memandangnya. Hita pesongonido, nasaido Nina hita. Banyak orang yang remeh melihat sesuatu yang kecil. Alai turpuk jami tahun mengingotok kita dari sesuatu yang kecil itu bisa hadir sesuatu yang besar. Alai odo na perlu hupar siajari ma. Songo dia do dalan di biji nama cegelengi gak bisa dahon na belga. Gak boleh merasar di si pidong namar tonga-tonga langit. Yang pertama adalah ketika dia diletakkan di tanah yang baik. Kemudian dia memecahkan dirinya. Karuar ma akar nama rurak ma. Jala tubuh mak. Kalau kita mau menjadi awal kerajaan Allah, iko perjolo do tapabolak rohata. Kita pecahkan diri kita. Pecahkan kesombongan kita, pecahkan agijangoni roha, pecahkan keangkuhan, pecahkan rasa bahwa kita lebih hebat yang dari lain. Pecahkan semua masalah seperti itu. Baru mak siap dirita namenekon boi hadir kerajaan Allah. Jadi ikosongon itu dia raho Yesus masih upamanai ikosongon biji sesawi ima ita. Asa bui siak kita hadir tumbuh kerajaan Allah dinyatakan harajaun ni debata.
Baru namang ihut. Setelah berikut namang ragi. Molo perbandingan anak yang dison di dok tolu asa di dok kondisi jalahola saotik do ragi. Ragi sedikit saja mempengaruhi setiap yang disentuhnya. Gabi wingo songono namang inang. Na jolo omak nami jok do mabentape. Jadi molo garong ikan karas do dangi. Karas do. Ale di beno mak nami maragi, ibu kusmai, jalai piga-piga hari kemudian ngalapok besude. Dangolan ujung nalapot, dangolan sebelah kanan manang sebelah kiri. Tapi segala sesuatu yang tersentuh oleh ragi itu gabe lapot. Jala taboma Allah. Song-songon ini dona yang dohono ni Yesus. Orang yang sudah disentuh oleh firman Allah, hatinya akan melembek. Jalma korhon mengubah parngoluan ni jolmai. Yang tadinya dia hanya tepung biasa saja. Dunghona ragi gabe muba ma, gabe kobang ma ibana. Gabe labok ma, lembut. Jala kalis boleh dibentuk menjadi apapun. Songoni nang jolma pe akan nama jakon harajon di bata, hatinya harus melunak oleh firman. Atong molo suku tu hamu amang. Adong do perbeda muna. Siap puluhan tahun na salpu hamu na gabe halak Kristen satu sadarion. Manang saru paro torus. Saru paro torus berarti belum beragi iman kita. Berarti dang dope na sahur. Harajoni di bagasa diri tahatan itu hani yang melunak, yang mengubah kehidupan kita, yang berdampak tu parngolua kita di parngolua no. Molotong dosa rupa, setahun tu tahun, song-song ni, nang pengamulak-ulak padita marjamita, nang pengara mungkin ngapigali, tapi renungan dengan teks yang sama, di hataho tu hita, alay tong sarupa, baru alusta madok, ay jol madope hami. Tapi ingatlah, firman Tuhan hari ini makataho tu hita, ikon adong do makorhon hatani Tuhani paubahon parngulot tahun. Selain beriku amang, oh ya, adong ma sada cerita songonon. Adong sada opung doli, ia jak ma pohopuna, lao mamacing, alai bereng popunai seramutung bohina. Jadi dia diajak ibana mamacing mutung bohini popunai disukulopung nai ma tu popuna madok. Basa mutung bohi mapungin na. Kolas doroham Roma popunai madok songonon. Ai dang adong gunana opung dengan pangalaho ape nina. Bahasa songoni, aku orang yang baik aku di sekolah kopung. Sering aku bantu temanku. Mau aku menyapa temanku. Gak pernah aku berantem sama siapapun. Nina ibana. Alna jugul-jugulah dong aku tuh. Aku bereng aka dong aki mabuli dongan asing. Hubela do. Gebe au do nasalah hape. Ya jari do di gereja. Asa terus hita gabi dalam ni hatani Tuhani marsaringar merite pabayanataninna. Ale dang adong gunana. Ninda ibana ma topung nai. Mabege alu-alu ni popung nai holan yang kono pung nama songon. Dukoni Roma pung nai ibu ma sadabatu na mekmet. Ibu ma sadabatu na mekmet. Pitor idanggur Roma tu aik na tenang na juluna tikinan mang macingon ibu ma pluk ibereng ma adong ma gelombang aik na songonon bereng joyo pung ni nopung dolinay ma tu popunay di bereng ma jadi baro pung nina bereng ma jomo se songonon tuk
dung medebu aiki, HP dung masuk ke batu itu aiki, adong do terjadi sesuatu bereko, idopung. Gabi bergelombang do kubereng aiki. Boharu di bereko gelombang nei. Lem bidang, lem rarak ma di aiki ini naibana. Idopung. Songoni idop. Aidang pitor pasti kii gabi lem rarat habur jomi. Mungkin hari ini tidak terlihat, tapi besok pasti ada gunanya, manfaatnya tu parnguluanmu. Iko songonido, iko menyemplung do tetap jala iko terus do iweko asa bergelombang terus aburjomi molotung pedang dihargai jolma dang diida halakan, tetapi itu akan menghadirkan gelombang kebaikan yang lain kelak haduan sian halak na asing dang iko mula tuho aburjomi alai setidaknya melalui perbuatanmu ditada jolma na porseaho tutuhani. Ninapung nama mengajari ibana. Songoni manang dohono namanginang nang dihitape. Mungkin kita terlalu kecil dan tak berharga. Seperti biji sesawi. Mungkin kita hanya setengah sendok ragi. Yang mungkin tidak langsung berfungsi. Ale lam leleng. Lam tubuh ma bonahawi, lam leleng, muba ma itaki. Songoni manak kita pe, perubahan itu membutuhkan proses. Proses itu perlu. Molo berjuha musan nari inanga mang, urang serana mangalang lasiaki diarpok kamuna. Itu langsung tarjalo hita, halus niha burjotai. Tidak. Tetapi ada nanti kelak. Waktunya mungkin dak kamu nama jalo ala ni aka burjomunai. Tapi mungkin juga pinoparmuna halak na asing dongan sahapor semuna bahkan mungkin halak na sonita demuna. Ala ido parnguluan na marhapor siaon. Kerajaan Allah itu kita bangun bukan fungsinya hanya untuk diri kita. Ala itu halak na asing. Songona dia tahu Yesus marite upamana taringo tu biji sesawi nakianima. Gabe marasar do pidong namar tonga-tonga langit. Artinya ketika dia menanam sesuatu dan tumbuh dengan baik. Semuanya bukan untuk dirinya tetapi bagi ciptaan yang lain. Song-songoni do nang molota ulagon akan adenggan. Molota ringgason mangulau katan debata. Semuanya itu bukan untuk supaya holak kita nama mutihi parbuena. Iko doho do halak na asing menikmati dari perbuatan baik kita. Ubani iko setia mahita terus mengulau nadenggan. Yesus peo halak Nazareti yang tak diperhitungkan itu tadi. Sian ibana dung manaik ibana tu banua gicang saortot di porbadia 3.000 halak porsea. Dukoni makubasi maka apostel mereka menghadapi tantangan sian kaisar Romawi. Gudang akala porsea hati hai yang dibantai dan mati dengan cara yang sangat tragis. Alai itaida ma ha porsea ini jong satu sadarion. Ubeni terbukti do upama ni Yesus nama dokon lam nang pelam maol alai lam jong do harajan itu hani. Sada arong sada buku nama dokon dibabat semakin merambat. Lam digotapi hape lam gudang lam toras. Songoni nak kita pe amanginang. Kita harus percaya. Diganup aka pakubasyota, diganup aka porsyota pabenat tanata nadenggani. Ada hal yang sedang kita bangun. Ima harajon nebata. Mungkin dang ikosian mimbaro kita pajong-jokon harajoni. Alaisian pangalaho pabenata. Do salut aka pakulinta ima mimbarta lau para raton harajan di debata. Jalan parpudi sahali diamuna aka manami inanami molo tabereng sian ilustrasi i. Na parjolo biji sesawi nakiani. Molo biji i perkembangannya keluar. Gabe marating, marura, marakar akadia gabe tuluar perkembangannya. Ale mulu ragi nakiani
na dibagasad do, na diubah, na dipature ibana. Yang diubahnya. Lapatanna, ikut taboto do HP supaya meyakinkan bahwa kerajaan Allah itu sudah ada dalam diri kita, harus bekerja di dalam dua arah. Nah parjolo tu dirita sadiri. Dukonina paduakon tu luar ni dirita. Diri kita terlebih dahulu. Hatani Tuhani ikon makorkon tu dirita parjolo. Baru madukoni marakar, marura, marbona mai, gabi boy, inganan nina asing, tempat perlindungan. Baru tu luar. Omong kosong doa manginang, molo ringgas kita manang nyakon halak, jalan mace denggantang yang tai, alai dirita, dan terbukti menghidupi doa kita. Martangiak kita tu aka si baenota alai tangyangi dan tarida sian pangalahota. Martangiak kita mangido abengi to sian debata. Alai olah gurtik saotik kita pitor neng rabason dongan. Marisuang dui. Ubani hatani Tuhan sian turpukam mangarahok kita. Molo naing marparbue parjolo ma ikon dirita do dipengaruhi oleh firman itu baru keluar maisian aka pabayanan nang pako basyota. Karena kalau ketika tidak berlaku sedemikian marisuang do salut nai. Jangan-jangan kita kelak tidak menjadi bagian kerajaan Allah lagi. Jala ta ingok maamang. Mek pehi taon siana meti bisa hadir sesuatu yang ajaib. Tabereng, kata dokter, jantung kita itu hanya sebesar kepalan tangan kita. Olah nasa belgeni tangan todok, jantung tai. Alai yang kecil itu, makorkon tu pamatang ta yang berat 70 kilo ini. Ibana bui. Berpengaruh besar terhadap seluruh bagian tubuh manusia. Ikoni manak kita pe, nang pemek metau, dang teolog au, dang situa au, dang padita au. Alayanggo hatani Tuhani, ikon parjol dosuan tuau jalan marparbue. Aku harus menjadi awal yang kecil untuk perubahan yang besar. Ikonido misinya akan porsea di parnguluan na. Ikonido nasuan di bagasan aka nang majakon Tuhan Yesusi. Perbuatannya menjadi gelombang yang kelak nanti semakin melebar. Songon nabi ni Yesus akan nasinuan na menembus ruang dan waktu. Ribuan tahun yang lalu sampai tuson nari tetap sama. Songoni mana kita maka porsei. Jala songon topik ni minggutan nama dok marhapor siaun jala mangurang mahita di bagasan Tuhani. Berimanlah dan bertumbuhlah terus di dalam Tuhan. Beriman itu artinya diri kita naroa bagason. Bertumbuh itu berarti terlihat secara fisik pabenatai tu akadongan humaliang. Jadi jadilah biji sesawi yang kecil tetapi menumbuhkan sesuatu yang besar. Jadilah ragi yang sedikit tapi berdampak tu sude itak atau kehidupan kita ini. Jala molo dung songoni pos marohata amanginang. Jala otama aka pasu-pasu di Tuhan. Jala hita pesogot aduan pasti menjadi bagian dari kerajaan Allah. Teruslah berbuat baik maka nguluhon hatani Tuhani. Karena apa yang baik Anda lakukan hari ini akan bergelombang menjadi kebaikan-kebaikan baru. Dia kadongan humaliang. Gabe torokma na porsea tu Tuhani marhite pabainata na meti. Imahatan ni Tuhan si bonota mulak jala si hangulunota say margogo mahita mangulaw salut nai. Amin martang yang mahita. Mauliate mali Tuhan debata para siroha di hatam nabadia. Napaingotok kami Tuhan di harajamu nong jongjong dia sianganon. Marihite hatam nabadiyai. Jala hataridani harajamu imali Tuhan.
Hami si ulah holong ni Kristus dia kadongan umaliang. Ubani Tuhan saya ajari mami pergugui mami. Asa siya kami na meto na le Tuhan. Boy tubo aka ulaw na balga, ulaw na denggan, na nilomo ni roha ni Tuhan. Gabi hataridan ni haraja ni Tuhan, nitonga-tonga ni Portibion. Si pata ali Tuhan, jod-jod-do. Menek roha nami, ala ni hami meton nami. Haurangan nami Tuhan. Ale marite hatam na badia di paingot todo. Sian boni na meti. Boy tubuh sadahau na balga. Song-songoni nak kami pel Tuhan. Siya kami na meton paluas ma. Tubuh aka ulaw na denggan na balga na diida aka dongan umaliang. Asa siya ka pangalaw nami pabenan nami. Torok ma aka na makaporsiho. Nangali Tuhan di bata nami. Hurajumi hami do aka hameneton nami. Posrora nami marite tot di porbadia. Pasikopo mangulu nami. Asa sogut haduan. Lamar bungaram mahatam na badia. Sian gulmi ni parnguluan namion. Atau ngali Tuhan mulutung pegodang aka hagalon nami. Pasiko mai marite hagogo ommu. Jala saya ajari tiuri rohat pikiran nami. Asa toktong boy hupature hami diri nami. Asa lam une lam denggan lam ture. Ganupa penan nami pakuling nami pakadon nami. Asa tutu male Tuhan. Marha porsiok kami. Jala magudang di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Tatak manang aka ruas ni huria mo Tuhan diganup aka parnguluan na. Molo yado pinasida aka hamaolon. Parsaiton. Hamaolon di aka perekonomian. Parianakon keluarga. Masa depan, aka persikolaan, dolan akan asing na yari Tuhan tuho mau pasatami. Ajari hami Tuhan asa margogo. Ajari hami Tuhan mangalakaw si majujat nami madalani akarir nami di bagasan ganup akan nahutuhuk kami. Asa gay parmona kami sogot adua Tuhan. Jala di tonga-tonga niya siya nganon. Pakyom muhami ali di bata. Gabi pasu-pasu dia kadongan humaliang. Pos rohan nami Tuhan, ramutammu mahami. Tarlumobi madi akan na manuk hamaolon na huwarupi hami. Diaubanon nami, di parsaiton nami. Diagalon nami. Ho masih pangason nami. Pakai mahamil Tuhan asa toktong hami satia. Mangulahon na denggan. Jala pa pos rohan nami. Sian ulaw na memek na denggan na hubek kami. Gabilam torok ma. Aka ulaw na denggan na asing. Na mangihut tusi. Asa toktong ma Tuhan gabi dami rohan nami. Sonang rohan nami Tuhan. Madalani parnguluan nami. Sesa dosa pangalosyon nami. Asa tama mahami Tuhan. Pakyommu. Pararaton harajammu. Mabaritahon atam na badiyai. Sian pangalahon nami pakobasyon nami. Nang sian akka gulmi ni parnguluan namion. Mulyate madiho Tuhan di bagasan Yesus Kristus. Martangyak kami Tuho. Amin. Mari dema musehita 2 kantong ima apapun peliata 2 kantong ima kantong na parjolo manupai pembangunan ni bagasyor itu hata napa 2 hon songo tepat tu aka pakobasion di tonga-tonga ni HKBP tingkat pusat. Mari dema hita. Jesus, the
dara sahatho Tuhan ngapon mi tung surana manjuaho manana porsuki sajalo hami otsude Tuhan raja on mi muse nana manjuaho maniru hoditanon pabomote tu surgo hamibe Jesus nagasahatho Tuhan sangapon mi tungsurana manjuaho manana porsuki sajalo hami osude Tuhan raja on mi muse nana manjuaho maniru hoditano
tabasada marohata tatangnya koma peliata. Ali di bata amanamina di Banua Gijang, hodo haroro ni salu sileon leho na dinggan, do nasa ulibasa na mauliutus. Hupasa tami masyan na nilihon mi tuhami, pelen nami tuho. Say jalo may gabiwap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti aso para siya kami pelenon. Pati bulhon harajaw mitong-atongan ni Huriam, doho di Portivion. Buhay marohan nami maritehite to dim. Asalam huta dami godang ni silolem mi tuhami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Banua Gijang, saya pinurbadia maguarmu, saya Roma harajamu. Saya sau malomoni roham di Banua Tongosongo na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadari nang luas siap hari. Se sama dosa nami songom panesa nami di dosa ni dongan amar dosa tuhami. Una kami togyo tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Mulak mamu di bagasan dame, jalo hamu mapasu-pasu ya Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuho jala di pasar Roma damena tutodi munabe. Amin. Dihamuna aka manami inanami na hinaulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus nama dohoti parmingguan dia palatikyon nang ditonga-tonga di bagas joro suang-suangani na secara live streaming kami salut nama kobasi pasato selamat hari Minggu ma di ita salut na saya Tuhan na mangaramoti kita asa boy pa Jepang muse di aka ari na mangyut horas marita salut na.
Sebab dia